Ta̱a̱ kɛ ruac mi wä kä gua̱a̱r nyiɛ tin kɔn ka̱n kuɛn. Ji̱n mi go̱o̱ri jɛn ɣöö ba ji̱ kuɛn, dee ruac ɛmɛ dee jɛ liŋ a gua̱a̱. Ruac ɛmɛ dee a ji̱ kɛn rɛy gua̱thdan go̱o̱ri jɛn ɣöö ba ji̱ kuɛn. Dɔ̱ŋ ci dee pen kä wut mi kɛn rɔɔdɛ rialikä. Ŋäc kɔn diaalɛ ɛn ɣöö ɛn raan ba jɛ kuɛn kiɛ bɛ kuɛn. Duŋdɛ ɣöö jekdu kɛ wut mi gɔaa bɛ jɛ mɛth. Tha̱a̱ŋ guäth in la guic ɛn jɛ ɛn ɣöö wut mi gɔaa i̱ wut mi tekɛ yio̱w. Ɛnɔ. Kiɛ wut mi tekɛ nhiam mi gɔaa. Ɛn nɔmɔ la ji̱ a cɔɔrɛ kä ɣöö bi wut lɔaacdu mi naan ɛn dee ji̱ rɔm mi gɔaa kiɛ dee ji̱ cäŋ mi gɔaa. Ci jɛ mal a jek ɛn. La cua guic ni jɛ ɛn ɣöö wut ɛmɔ kɛ ɣöö tëëkɛ yio̱w, ɛ ji̱n wut ɛ da̱a̱n ɛn bi a kuɛn. Duŋni ɣöö kui̱ci lɔcdɛ kiɛ wut ɛmɔ gɔaa nhiamdɛ tëëkɛ pec mi gɔaa, ɛnɔ bi cu nhɔk. Kui̱ci duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n ɛn ti lɔcdɛ tëë thi̱n. Dee ji̱ go̱rɛ walɛ, dee ji̱ jek run dee ji̱ yuɔr thɔŋ ɛmɔ. Mɛn go̱o̱ri lo̱ŋ, go̱o̱ri wut mi diɛɛr kɛ tëk ɛn te nhiam. Go̱o̱ri wut mi bi diɛɛr kɛ ji̱ kä bi diɛɛr kɛ gaat in kɔn tin bi dap. Go̱o̱ri wut mi ci ji̱ bi lo̱k a cäŋ tëëkɛ ti lɛ ro̱diɛn bä rɛy tëëkädun. Ce̱tkɛ ɣöö mi thilɛ kuän mi cam ji̱n. Mi thilɛ jɛ yio̱w kiɛ thilɛ jɛ ŋuani. Ji̱n bä ji̱n ciek bä bi lɔcdi bä bi jɛ pal piny. Kä ɣöö ji̱n bi go̱r ni ɣöö ji̱n bä bi pal bä kɛ ɣöö bi tekɛ ŋu, bi tekɛ cɔw mi gɔaa. Ala jek cua bec ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö kä jɛn gua̱a̱th mɛn tämɛ ci wun ti ŋuan ri̱wdiɛn ci kɛ nɛy ti math kɛ kɔaŋ math kɛ ta̱a̱. Ɛmɛn nɛy ti kɔn te rɛy lueek kuth ni bä cɛ buɔ̱m. Duŋdɛ ɣöö mɛn dee ku la̱r ji̱n nyam ɛmɔ. Kiɛ ji̱ ram mi go̱o̱r ɣöö dee kuɛn ɔ. Mi go̱o̱ri cɔw mi gɔaa, cɔw mi gɔaa bi jek rɛy luaak kuɛn. Cɔw mi gɔaa bi jek ni tin kɔn in dual kɛ kuɛn i̱ Kuoth Nhial. Ram mi ci dual kɛ kuɛn i̱ Kuoth Nhial, ram ɛmɔ ciɛ bia cɔwdu. Cɔwdu ba ram mi lueeki, ram mi diɛɛr kɛ ji̱, ram mi jiök i̱ ci wuni. Cɔw gɔaa ni cɔw mi gaŋ ji̱, kɛ cɔw mi ci gaŋ, ɛn cɔw ɛmɔ ciɛ cɔw mi gɔaa, cɔw mi jiɛk. Cɔw mi gaŋ ji̱ ɛ cɔw mi tiɛn kɛɛl, ciɛ cɔw mi ti nɛn. Mi cɔw mi tëë nɛn kɛ thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee ji̱ gaŋ kɛ jɛ kɛ ɣöö nan jɛn. Duŋni ɣöö ji̱n dee lɔcdu kulɛ pal piny ɛn ɣöö gua̱th ɛ tëë thi̱n ɛn cɔwdä nɔmɔ. Ɛ ɣöö dɔ̱ŋ duŋni ɣöö lɛt kɛ kui̱dɛ. Dɔ̱ŋ ɛ situation, dɔ̱ŋ jɛn dee nan kɛ jɛ. Kɛ tha̱a̱ŋ nɛn tin kɔn ti bar ro̱diɛn bä ni kɛ puɔ̱nydun yɛn mɛn. Dee a gɔaa ɛn ɣöö ji̱n deri a pal ni ciaŋ bä kɛ ɣöö bi ji̱ ja̱c cɔw mi gɔaa. Kä mi ji̱n ciek mi tekɛ cɔw kä ti cɔw ri gua̱a̱r dɔ̱diɛn. Dee a gɔaa bä ɛn ɣöö ji̱n deri a pal kɛ ɣöö cɔw ri nɔmɔ bä cɛ ji̱ bi ba̱ny piny. Kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ wuni la lɔcdiɛn la wi̱i̱ a jiɛn kä ta̱a̱dan ɛn nhɔk ji̱n wun. Duŋni mi ram mi nhɔki mɛn ɛ gua̱th te nhiam cɛ yɛ dee par wi̱i̱. Ji̱n mi ka̱n ni kuɛn go̱r ni ɣöö ji̱n bi car, kä bi pal kä bi kuɛn Kuoth bi jaa thiec ji̱n ɣöö jɛ ram mi tekɛ lɔc mi gɔaa. Ram mi tekɛ lɔc mi gɔaa ɛ ram mi dual kɛ Kuoth Nhial. Ram mi dual kɛ Kuoth Nhial ɛ ram mi ci ji̱ dee cäp kä mi jiääk, ɛ ram mi ci ji̱ dee duap. Ji̱n bä ji̱ ram mi da̱a̱n ɛn go̱r cɔw bä go̱r ni ɣöö ji̱n bä bi rɔɔdu pal piny, cu rɔɔdu jakä gua̱n tuɔɔkni. Ram mi jiääk, ram mi gua̱n mëëdä. Kɛ ɣöö ram mi gua̱n mëëdä mi ji̱n nyal kä la mëëdä wut, ŋäthɛ gua̱n ɣöö ci ji̱ bi ja̱c wut mi gɔaa bä. Bi ji̱ ja̱c wut mi jiääk mi bi ji̱ cieŋ a jiääk bä kɛ ta̱a̱ cieŋ min jiääk da̱a̱n tekɛ ji̱. Ti̱i̱dɛ ɛn luäk ɛmɛ gɔaa.